Taler dumun, Ratu. Nggih. Jangan, Bik. Jangan, Bik. Ada itu. Nggih. Rambut. Teteh malu. Nggih. Mangku Gedé jelas pun. Ong atma tattva atma sudana cakra Sri Pasupating Kartu Sama Sampurna Sri Wadu Sukawati. Ong Rapatong Atma Tattva Sama Sampurna. Kerateng tuh. Kerateng tuh. Ini jagat ngeliat niki. Gitu. Nika sampun, Ratu. Ambil nih balér nika malih siki. Nah, nika saat ampun. Di dhuwur nika. Rat bener. Bengkale kan red, red. Siap dianu nih, Mar. Ikut ke ngetap. Nggih. Betul. Kok bengkale tuh? Nah, niki Ratu malih. Aturin tapi. Aturin, aturin. Bawa, bawa, oke. Bawa, Ratu. Tetap langsung sisan tali. Benyap, benyap. Pang Ida mapayung. Dados mangkin ketat enten, Tio. Niki wénten, wénten. Aturin Ida, aturin Ida. Ya, saged lagi ini. Nah, nang limang bokor, nggih. Ada siung tang wong urung satu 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 nawang tang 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 tang. Enggak tuh. Undi, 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 undi demen siki. Kiki. Tak pelanu nanti sana. Tang anu demen, tang demen kadang tuh. Prat, prat terus. Pang dikrat, kena. Pun krat tuh, pun. Pang kena untuk krat, krat. Ah, terus klap ke tengah kene nu. Kali. Ampun ketap tali ini. Nggih, ke tengah, terus, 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 pang saru. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nah, tuh. Nah, nah. Oke. Siap. Iya. Nah, rambut tuh. Per tuh, Bang, kesan, dan bos tali. Ke tengah, Bang, ke tengah, Bang, ke tengah, dan pantan. Wong nanta sana padma sana dewa puja. Dewa dewa tri dewa nam tri murti tri ratna nam tri puja. Ini mama ada sik ngabau. Makan, makan. Niki siap. Siap, niki kuning. Inggih, inggih. Hai, ajan. Pancawara sampeyan. Abang mau meles, tak siang. Ini balik bos, angin kénten. Padma. Ini Padma lu. Alon-alon atuh. Lah. Yang kita udah sampai, Bang. Betul, betul. Tapi malih. Anu sampun. Cerita, eh. Cerita sampun. Mergiang kan, mergiang kan. Nggih, menang, menang. Kan bijang. Nggih, ampun. Titiang nunas nika ayah-ayah, jemangku sareng tiga nika kan. Ini atu biang. Sareng tiga nika. Ngayub ring Surya Resigana. Nggih, terus. Gelah banten Resigana. Ring Suryan Caru ring jaba dumun ayub, durus. Sing kéngkén. Sing kéngkén. Tapi luar biasa semangat dané ngatur ngayah. Woi. Beli pang nawang. Penawang. Nah, beli kan antos ling tuni. Beli antos. Sekala gedé. Telah lengis motor nih, Sa. Telah lengis motor. Iya lah. Uli dija kita maksud cang. Dija lah né to. Di Sembung. Di Sembung lah. Bukan Sembung keliwat nang angin to. Oh, nyebrang dija. Bukan nyebrang. Nah, ada konvoi san, konvoi apa kan si bendera merah putih apa? Hari kemerdekaan jani beli. Hari kemerdekaan. Itu. 17 Agustus jani. Angga Puri, nah sejang mangda tedun. Ratu Angga Puri, jagi pacang ngamargiang pamendem pedagingan, nggih, durus. Citak dasar, citak dumun margiang. Ampun riko. Niki, niki. Mangkin kari ngeduk. Citak dasar malu. Mangkin dumun kari ngeduk. Ngeduk dua ngeduk. Memang dasar ya. Nih, kira tuh. Kéné kak posisi ya, tapi kéné. Kéné. Kénten pun. Kira tuh tengah tuh. Oh, kénten pun. Masuk, masuk nah. Ganyar misi ditu. Dereng, dereng ganyar mriki. Oh, niki ganyar niki. Ya, dasar ganyar niki dasar. Dasar. Ganyar. Kan lama. Iki tirta dasar. Kita masih kini anu, baru niki, ya, ya, kungkum anu malu, ya, kungkum malu. Atur, atur dulu, atur. Karya ratu niki anu kungkum niki. Kami marikan dulu. Arah berem. Maka tuh. Apa penting? Niki. Kan. Hei. Itu kan ada orang. Bang Er. Niki ngatur. Nggih. Punya sebetulnya. Ora, Mei. Nggih, enggak, enggak, enggak. Iki dumun toya-toya nyar, toya nyar. Lah, terus siapa? Mana? Ya. Pikir mana? Aduh. Mriki naik. Sampun sami. Sampun. Nah, antar ku setiap apa, Mas? Pengen aja kelot dasar. Mana dong? Iya, gampang saja. Ini dulu. Sampun. Mas tuh. Sampun. Pengen aja kelot. Nggih. Nggih. Sampun itu. Ini di sini. Niki ambil Ratu. Wéh, Ratu. Nih. Nih, sareng. Nih. Mangkin nuntun nggih. Durus jero mangku. Mangku Gedé, durus kasaran. Ngajeng nggih. Kaler. Kita Ratu Mas Lingsir. Tali, ada tali penuntun. Ini kirang gelis gitu. Ring papusun Titiang nunas ngarepang niki, ulian sanggar taru sami bareng ya. Sugih tur rahayu. Nggih. Nggih. Salam, salam, salam. Siapa yang belum ambil? Bading di kedasaran. Kan lap, anu ni gambar bading. Rezeki. Rezeki deh, mungkin mun kari kada. Ambil. Nggih. Kira, itu kalau Lan tu pon kau. Pon belahnya lan, ambil, ambil pun depan. Iya deh. Oh, menang malu aja. Hujan. Pun wus nika, pun aduh. Pun, pun, genah mungkin. Pun wus. Mangkin pundut kita lagi sampun nggih. Pundut langsung munggah ke gedong. Nggih. Nika ring napi wastan pralingga, nika munggah ring Plik Sari. Nika anu, Pak. Kadang nak nika kan anu pun nggih. Itu macam kamu macam ini. Enak tuh, enak tuh. Ampun, Pak, lagi sunat. Malih. Ini jangan naik. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Pun posisi pas tuh. Eh, menang, menang, pas. Tuntun nggih, tuntun. Iki ampun, ambil. Nggih, sama. Eh, lalon. Lalon lebang kan? Kan tadi lah, kau mati ngentu. Kau mati ngentu, Bang. Sabar, sabar. Iya, sampun. Ya, itu tahu. Ya. Durung, durung ke matur, mangkin matur. Nawak pisan inggihan penyanggra Ratu. Pas inggihan pemagi acara pecaruan. Nah, wastu menawi kirang langkung inggihan penyanggra Ratu ya pisan. Sareng-sareng nggih. Nggih. Ampun. Nggih. Semeton, semeton, biasa, biasa. Nggih. Lagi pembukaan deh buat jero mangku nggih. Bagi nika beli siki. Pembukaan krama. Nggih, nggih. Kijang, nggih. Niki, niki. Pun mabagi. Antuk sapunika titiang nunas ring linggih Ratu Dané sareng sami, jagi pacang ngiring titiang ngaturang pangabakti masareng-sareng. Pinih ajeg pisan majeng ring linggih Ratu, olem titiang majelis alit, sareng angga manggala désa sareng sami, surian titiang Gusti titiang sapunika. Pinih titiang Ratu jagi pacang ngiring titiang masareng-sareng ngaturang pangabakti nggih. Saking genah drika nggih. siagayang inggian piranti berbakti nggih. Durus inggian asep-asepan tangan dué dumun ring angga sarira saha ring siwa dua. Karasudana. Om Sudam Swaha. Om Mati Sudam Swaha. Pamustikara puja Trisandya ngawit. Om. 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 Mangkin mapiranti antuk wangiang ayat pati ring inggih Déwata Resi sané malingga inggih niki ring luhur kahyangan jagat pucak inggih. Durus.